L'ultima, dai, che te... No! Va ben, dai, conta l'ultima. Uno che va ben, quela. La sa già, già. Lì dai carabinieri, alora no, l'è un marescial che l'è drio ndare in pension. E l'è na vita, no, che core drio un malvivente, e i è mai boni de becarlo, no? E l'è prosimo a pension. Alora el è in giro in machina col brigadiere e lo vede, el è qua, e stavolta bisogna che lo... Alora ti se ferma co la machina, i lo branca, i dixe: "Bon, adeso, fermo qua, adeso te mete dentro, l'è finida, l'è na vita che vegni, cercarte." "Sì", l'à dita, "el marescial, però te vede che son descalzo", l'à dita. "Laseme che vae zo le scarpe a casa." "Va ben", l'à dita, "te speto qua." Va zo le scarpe a casa, naturalmente, ti. Perso, perso, ti no, ti. L'à fato ora ndare in pension, te sa come che l'è racomandai, l'è so fiol, riva so fiol, e deventa marescial anca so fiol, e ancora drio ndare in serca de sto malvivente, no i è mai boni de becarlo. Un dì so fiol l'è in giro, e lo vede: "Varda che là l'è el malvivente che ga scampà me pare", no? E dixe: "Bon, ferma qua", i lo branca, no? Ancora. Fermo là. "Fermo là, e stavolta no te ga fata, ga fata me pare." "Sì", l'à dita, "ma scuseme", l'à dita, "te vedarà", l'à dita, "che son descalzo", l'à dita, "te me lasarà ndar cior le scarpe a casa?" "E no", l'à dita, "ti te me speta qua, vae ciorte le scarpe." Dai, però! Dai, dai, no, vai mi ciorte le scarpe, dai. Scolta, me poso rifar quela dela fatoria de l'americano? Vai.